Δηλαδή, άμα είναι και το Μέγε Γκολ. Ja fännid, head toetajad, me läheme nüüd kõik koos tunnistamaks teist poolaega, kui mängimas Paide linnavõistkond ja koduvõistkond Tartu Tammeka. Poolaega on alanud, vaatame üle, kus meeskonnad on teinud ka vahetusi, tundub, et Tammeka vähemalt ei ole teinud. Eks Paide mängijad tasutusest saame mõne jaoks samuti aimu, aga ütleme nii, et seis praegu Paide mängijatele selle jaoks või Paide meeskonnale vahetusteks põhjust ei anna. Tammeka teinib siin oot sisse, viskab paremal äärel Heiko Tamm, läheb seda sooritama, kes esimesel pool ajal nihkus parem kaitsesse. Käisin siin vahepeal küsimas ka Miklasi olukorra kohta ja mulle öeldi, et tal oli midagi põlvega siis siiski viga ja eks lähimal ajal kuulub täpsemalt kui kauaks, kui pikaks vigastuspaus venib. Aga jah, teistes mängudes siis Tallinna Kalev on endiselt kaotus on siis Levadia vastu ja vähemalt see on tänase mängu puhul hea ja tänase mängude vooru puhul hea, aga samuti tuleb enda paremus siin siiski maksma panna. Tammek esimese poole hoidis rohkem palle, aga üks võimalus karistati kohe ära meie vastu ja küsisin värava kohta arvamust endiselt Tammek treenerit Meelis Eelmäelt. Tema arvates Tiit Tikenberg mängis käega küll puhtalt selles värava olukorras, aga no mis teha, kohtunik otsustas nii, ei ole midagi parata ja nüüd tuleb lihtsalt ise mees olla ja kastanid tulest välja tuua. Kato saab palli, lapsik viga siin keskväljal, ei suuda palli omaks võtta. Eks siin võibolla Afrika poistel on lumega veidike raskusega mängida, ei ole päris harinud, õnneks oli sulu seis siin paremal äärel. Paide nr. 27, kes on üllatusvahetusest tulnud Mihaili Šuk sinna vasakule äärele, vabandus paremal äärele, kus enne mängis Oskari Lehtonen. Kato ajab hästi palli. Tam. Nagu näha, siis Maido Pakk on vahetanud oma putsad ära ja loodetavasti teisel pool ajal püsib paremini püsti kui esimesel pool ajal, kus ta tõesti oli pea kolmandik mängu siin peaaegu pikali maas. Tammeka siis alustab rahulikult läbi kaitse. Tutk. Tundub, et paotan siin Tõnis Vannanal endale väärilise vastase leidnud, et õlgõla vastu pannes Vanna ei olnudki see mees, kes kaugamale lendas. Mõni ka pikkuse vahe on suur, aga
peale eelmist liigamängu Tallinna Kalevi vastu hakkasid õhtul ajakirjanikud juba vaikselt imestama oma ette, kas Paato ehk Eesti liiga kõige ei pea, aga kõige parem legionär ei ole. Kristjan Tiirik ütles selle peale, et natuke ära veel öelda. Eks ta ole ka, ta on siiski ainult 4 mängu mänginud meistriliigas ja on muidugi 4 väravat ka selle ajaga löönud. Aga siiski natuke ära veel selle ütlemiseks. Kui ta faktina võib välja tuua, et 90 mängu minuti kohta on Paato lausa 1,2 väravat löönud. Et siike Aleksandr Tšekulajevsi tasemel juba. Ja ma arvan ka, et natuke vara veel teda siin tituleerida kõlavate nimedega, aga mis puhutab just nende välismängijate ja afrikastum mängijate sellist kohanemist, siis kuigi väljak on täna ilma lumeta, siis kindlasti see, mis siin ümber näha on, on paras šok nende jaoks ja midagi sellist, mida nad tavaolukorras ei ole harjun nägema ja see kindlasti natuke nuvab harjumist, et kui meenutavad Ameka esimest sellist eksootilisemat legionääri, siis oli see Marcelo Gomez, kes siis 2005. Aastal võistkonnaga liitus ja kunagi küll aasta varem enne seda mängis näiteks Tammekas ka soomlane Mikko Vehviläinu, aga need on olnud siis see, et varasemalt teenud seda Marcelo Gomez oli see esimene sellisem eksootilisem mees Brasiilest, siis, kes mängis ka ründajana päris edukalt, lõi aitas Tammekat siis oma sellise tehnika ja otsustavusega eriti just mängudes eeldatavad nõrgematega, kus siis oli vaja seda, et väravad ära lüüa ja asja ära otsustada ja seal oli tema tehnikast kasu, aga tippklubide vastu jäi ta selgelt sätta. No Marcelo omast mäletsustest võin olnud, et oli ikka tõeline tehnika võlur, aga see suhtumine võibolla oli ka siuke lõunama mängijale kohan, et võibolla mitte nii töökas. Kui võibolla ehk siin on vaadalt saapliku mängijad, siis ma pakun, et kindlasti töökamad võibolla isegi kui Lõuna-Ameerika mängijad. Tähna, kindlasti nendel Aafrika mängijatel mõlgub meelte selgega see, et pääseda, et kui ma siin ennast hästi heast küljest näitan, siis mul on võimalus pääseda kuskile siis Lääne-Euroopa klubisse või mõne teise siis kõrgema reitinguga liiga kõrgliigasse, kõrgema reitingu riigi kõrgliigasse. Eks on selline hüppelaud ka nende jaoks ja noored mehed, nagu nad on siin 20 juurde mõlemad, nii siis Paato kui Kambongo tegelikult, et nad ei ole Euroopas just väga pikalt mänginud ja otse... Ja kumbki Euroopas mänginudki enne Ammekat. Otse siis mustad mandelt kulnuna on kindlasti on see motivatsioon kõrgem ja see töötahe oluliselt kõrgem, et nad ei ole siis sellises mugavus tsoonis veel siin nagu mitmed võib-olla mängijad, kes on tiirutanud Euroopas aastaid ja mitmed erinevas klubides käinud tulevad võtavad seda käiku Eesti meistriliigast ja kui ühte järgnevad siis sellist jälle sellist etappi, aga nende jaoks on see pigem esmakorne kogemus ja tänu sellele on ehk rohkem kui tolku, aga vaatame. Ima liigub keskele, lööb kaugelt peale. Ma kauglöögid sellel aastal on ütleme, et samasugust nagu see löök on, et ta on mees on väga palju proovinud, aga enamasti need sugust jõudu löögile taha ei võta ja lõpetavalt kuskil jõudu superhankedest. Kui jääks kuskil statistikat, et kui palju on Tammekal löök raamides ja kui palju on mööda, kas on nüüd sunnud lööki raamidesse? Ei mäleta küll, et Aipo Orgla siin oleks eilise oskusi pidanud näitama. Üks löök küll posti oli ja siit nüüd kolaid mängil päris kõrme jalaga lendas. Enda selleks liimale siis Mait Nõmme. Jah, Orga on nagu palju on küll vallatud. Tenno on kaks korda löönud mööda Nimo ja siis see post. Selles mõttes Orga pole veel olnud vajalik oma oskus näidata. Vähemalt mälulärgi võibolla. Statistika huvilised arvutid aga on täpsemad, aga ei meenu hetkel. Orga on muidugi ümber arvutis päris kvaliteetne ära vaht ka. Jah, mänginud Tooras just. Mänginud, et... Ja esindan teiste noorte koondisi, nii et... Saab kindlasti raske olema. Timo Selja taha palli toimetamisel. Nii, nüüd karistus löök väga kaugelt. Ütleme sellised 30... Ta laastab Tammekareti ja Tamme ja Urda peale.
Urda peale lähebki. Natukene vaadab. Tõnis Vaan on kõige kõrgemal. Nüüd seal Tamm. Aga pikaks läheb see. See oli tükki jooga bonito sööt juba. Nii väikse maa peal. Ja Orgo tahtis kavala väravahina. Siis ta palli rinnaga maha võtta. Natukene aega venitada. Lasta oma võistkonna üles tõusta. Ja kohad sisse võtta. Aga Martin Hurt nägi siis selle läbi ja läks avaldus kohad urve. Hurt on siis nagu näha selles mõelest päris palju siin keskkaitsest ette poole tõusnud. Praegu kui jookseb alles oma tavapärase keskkaitse positsioonile tagasi. Ega siin muud üle ei jää. Tammekal kui hakata vaikselt veelgi seda riske võtma ja veelgi seda surrat kasvatama. Tänav hetkeseisuga on ikkagi vaja lüüa kaks väravat Paidele. Ja ühest on üks jätab mingisugused lootused õhku, aga reaalselt, kui me oleme realistid, siis viimases voorus Nõmme Kalju vastu võtta võit. Kindlasti Kalju ei ole sellest tujus, kui tahaks oma kodus meistriitid tähistades kaotada tabeli viimasele. Jah. See käiks ka nende aupihti. Kodu on antud juhul suhteline võite, et võibolla kui niimoodi asi jätkub, siis mängib Kalju oma viimase. Enda tiitli mängu siis üldse ka Sportland Arenal. Just, et selles mõttes on kahju, et kindlasti oleks väga kift, kui Kalju saaks Kadriorus selle mängu mängida ja seal siis pidada vastuvad pidustused ja tiitli vastused, aga vaatame, loodame, et uus nädal on natukene pehmem ja ehk õnnestab Kadriorg veel mängu korda saada. Loodame. Paki suunas läheb nüüd. Kastistab palli, pöörab. Nimo! Pongo! Aga Pongo lööb orbiidile selle juhi orbiidile selle palli. Jalalööki ei ole võtlen nii aga parem jalalööki. Jah, ja taaskord pean veel ütlema, et pole raamidest saadud veel. Mäng jätkub enam-vähem samasuguse pildiga nagu eelmine pool aeg lõppes. Ja nii-öelda rõõmusõnumid siis Maarja mees. Tiiriste vaats kaosi! Ja siin iga Tiiriku vastu. Leitsin on varendid, et on päris jõhkre vea ja et pole varmuses teisud, sest kõik nägi kergalt frustratsiooni viga oleva, et mulle ikka jalga vahelt lükatakse. Ma vähegi sellised professionaalsed mängijad võtavad seda küsitliku solvangule ilmselt juba. Aga Tamsi, huvitav kombel just hakkab vasaku jalaga palli alla panema, kui me teame, et ta on parema jalgne kätsi. Ja aga posti suunas on päris hea keerutada. Ja rõõmustavad sõnumid siis Tallinnast selles mõttes, et Tallinna Levadia on suurendanud oma eduseisu 3-1. Ja teine sõnum Tallinnast räägib seda, et Esso Flora on läinud Albert Rosa endise Tartu Tammeka ründaja väravast juhtima Nõmme Kalju vastu 1-0. Nii et ka see mõne võrra selline... Rosa, mis valgub? Jah, suhteliselt harv juhus, ütleme niimoodi, on see pigem. Ja Viljandi on läinud Kuressaare vastu juhtima 1-0-70 minutil. Suurepärane. Nüüd tuleb siit Tammeka ära kära ja ongi korras, aga Tamme tenderdu samma taal. Ja siin optimism on enne aega vähemalt veel. Aga uuesti mängitakse pall trahvikasti, aga ei, siit ei tule. Hetkel Paide sellised kogemused ja nad on mõtnud kui küll kollased kaardid, aga võib öelda, et tead on tehtud õigel ajal. Ja õiges kohas, et on vastase selline kiired ja ohtlikud rünnakud maha võetud ja Paidel on, noh, ütleme, kui vaadata nüüd mängijad, siis ta meistrilik kogemust jagub siin küllaga, et Vanna ja Nõmme ja Vikenberg, aga samamoodi Kõll ja tegelikult ka Tubarike Orgla, et kogu see punt on selline suhteliselt kogenud mängijad erinevates satsides ja kindlasti Eesti meistriliiga mõttes kindlasti keskmisest kogenum võistkond. Tenno, ja kas saab nüüd siit läbi? Ei, püütas veel seda palli Tiirikule jätta, aga... Hurt näitab tehnikat. Ära külma kõhug lahendas olukorra. Kas Niimo jõuab palli, nii tundub, et jõuab. Sulu seisu siin olukorras ei ole. Niimo läheb läbi. Oi! Esimene tõrjega Orglalt. Kas paot on natukene ei suutnud palli suunda muuta, oleks ilmselt mänguseis viigis juba. Jah, see oli nüüd natuke teravam. Jah, see väravai esine on seal päris mudane ja väga pehti sai seal ise ka peal käidud, et kindlasti sõike väravai ees põrge võibolla. Pakk ja nüüd hästi pato avaneb, aga mängitakse paremale Tiirikule. Tiirike siis mängib Michael Jordani numbriga 23. Kas see
Jordan mängis tiiriku numbriga võibolla. Ja nüüd on nii juba hästi, leia nüüd oma. Oi, aga nii on saadita, Tõrno täiesti üksi. See võimalus oli väga hea ja väga hästi Tam selle välja mängis, aga lõpp on taaskord. Paremalt äärelt on ikka väga vabalt saadud vaati kasti liikud, aga see nii-öelda ingliskeeles cutback on jäänud ebatäpseks. Uuesti tiirik. Pakk on paremal äärel, aga tiirik otsustab tõnnerdada. Tõnnol on taaskord hea võimalus, kas läheb lõige Timo. Mängib väga puhtaga edasi. Ei, Kaldo jõuab siiski pallin, aga läks siis tauti. Läks tauti palli, jah. Aga kohtub, kus teeb lippu. Üks puud on liiga palju, ütleme niimoodi. Kaldo oli sinna praegu. Võtta. Aga suurepärane sööd niimoodi sinna. Tegi meil Kaldo, et sinna kaitseliigi taha liikumas. Ja võttis Tavotopoulos mängib pallipoissi siin juba. Staiko Orgla seda ei suvat sise teha. Ja siin muidugi veelikene imelik, et Paide siin nii varakult hakkab juba aega mängima, sest olge mausud, kuues koht on kuues koht ja kuskil me sealt ei liigu, nii et võiks lihtsalt nii-öelda mängust rõõmu rohkem tunda ehk. No eks Paide tahab punkte koguda rohkem kui eelmisel aastal. Ma arvan, et see on neil kindlasti mõlgub meeles, et teha oma võistkond ees. Mäletad, et palju aasta oli punkte. Peast ei mäleta, ma julgeks arvata, et kuskil 44-45 midagi sellist, praegu on 41. Kuskil samas suurusel, et kindlasti on see nagu nende võistkonna arengu küsimus natuke. Me siin kiirelt Laval pall ja Orgla lükkub üle lati selle. Tudeerime interneti avarus ja vaatame kohe, kui palju eelmise aastal Paide punkt oli. Paide eelmine aasta lõpet 45 ja 41. No hetkel nad saavad 44 ja viimase mänguga veel. Aa, tõesti, jah. Minu viga on jah, viga üks mängu on veel. Selles mõttes on neil... On juba finaalmängu tunne siin ja vahepeal meelest ära, et see üks mäng on siiski veel. Ootata Vannalt palli. Oi, ja seal nüüd Vanna saab ohtlikult viga ja Vanna haajab ka näost kinni, seal oli päris suuke tõsine, vähemalt visuaalses mõttes tõsine kokkupõrge. Vanna näitas muidugi suurepärast hüppe või nad ka siin koha pealt hüppas Vannaga sama kõrgele, kuigi on pool pead lühem. Ideaalik hüppe tema poolt, aga tundub jah, Vannal on ikka päris valus ja tõuseb siiski püsti kohe, kui arst väljakale kutsutakse nii, et vähemalt Tõnis pead platsit lakkama mõneks hetkeks. Ja märkimatult on juba 20 minutit pool aega mängitud. Aiselt hakkab aeg peale suruma. Jah, ja kindlasti mida mängu lõpupoole seda närvilisemast kõik need olukorrad lähevad ja seda rohkem tekib sellist Tammeka poolt siis riski. Ja riskist omakorda arenevad välja ju sellised 50-50 olukorrad või sellised olukorrad, kus siis minnakse jõuliselt peale. Tikepeile täna vist lubatakse käega mängida. Vaatame Tammeka vahetusmeeste vinki, et kindlasti Olari Berlin on selline nimi, kelle võiks sisse tuua. Muidugi jääb küsimus, kelle siin välja võtta, sest ainult ründajatega ka ei saa mängida. Vata suunas, aga Nõmme on, vabandus, Tubarik on seal, on õigel kohal. Niimo jääb seal kaitseid taga kõrgelt. Töövõime on Ameerikasel hea. Ja teinib kisi, tauli sisse viske. Kaldo paneb pallimängu, otsib vähemalt kohta ja millegi pärast kohtunik muudab oma otsust. Tundus pigem, et näidatakse lihtsalt vahetust ja Paide teeb oma teise vahetuse. Tissuk tuli poolajal mängu ja nüüd lahkub väljakult number 14. Kas Sobri Rõivassepp, jah. Siin kes siin mängu tuleb? Kuul Andrei Veis. Eks oma pakkuvise, aga nii kaugelt ei oska praegu täpselt öelda. Väljakule tuleb vähemalt kiirelt, kui Rõivassepp lahkus väljakult ikka päris aeglaselt. Timo Lamp oli see, kes tuli väljakule. Jah, Timo Lamp. Minu mõelu järgi kas mitte rohkem kaitsena tegutsenud. Mängu tuleb siis vasapule äärele. Muidugi vastas, tal on samuti pool kaitse, Heiko Tamm.
hästi Tikenberg hoiab, hoiab palli. Kõll mängib nüüd tagant läbi, siis Nõmme kaudu nüüd mõnab siis pika palliga sinna, aga, aga seal on mõnud Tammeka mängid. Kaldu on nüüd eksi mõtuka siin, jah. Aga kahe peale võetakse siis palli enda kaudusse. Bongo mängib, tahab säärel niimoodi mängida, aga lõpuks see palli sinna jõuabki siis läbi sellise edasi tagasi käimise. Bongo paneb palli kaitset pikali, aga peab ikka veel tagasi mängima. Pakk. Jah, võibolla pakki asemel, ma arvan, et tooks see paabud siin lõpuminutide sisse, kes on selline vähekene kiirem ja mõningal määral osavam mängija. Suudaks siin kastis mõne ära susata võibolla. Ja siin nüüd eksib praegu. Eksib. Lomp läheb. Ja hea sööd Tikenbergile. Ja ei ole siin suluseisu, aga pikaks jäänud sööd. Tuleb õige lähe väravast välja. Tutk. Leiab Paato. Paato ei leia omasid. Pallikontrolliga on Paatol täna veidikene probleem olnud, aga vähemalt jookseb ja töötab kõvasti. Pakk võitleb palli. Ja siin, siin valve tuleb kolla kaart. Vaatsin juba, et osakaitsus oli siin, kes meil enne kollase sai ehk varendi, aga lomp oli siia enn liikunud ja saab samuti kollase. No see oli sükkere väga selge kollane rünnak korrapõtmine ja seal aga tärgist tirimine. Siin ei olnud kohtunikul erilist otsustusiga vaja teha, et ma arvan, et see oli kõik lombi enda jaoks selge, et siit tuleb kollane. Paide võitleb kõvasti. Jah, ja just taaskord näide sellest, kuidas võeti selline ohtlik rünnak väga kiirelt ja külmalt maha. Ja Tiirik läheb andma seda karistusööki siit peale löökida ilmselt küll hüüdita, aga, aga tsenderdab sinna alla. Ja vahel võitleski kõrgem see tsenderdus olla. Paato aktiivselt sõletab seal Paide kaitsetega ja ole rahul seal vanna tegevusega. Eks aga tugev töötlemine vastaste? Jaa, pall tuleb alla! Jääb sinna! Aga jäi Paide kaitset, kus pole niist siit tuleb väga optimistliku peale. Kas tal see mõningi määral on omane? Ja. Kerge optimismi enesest ei ole ju paha, aga eks siin on küsimus selles, et efektiivsust on vähe, jah. Tuleb hoida sidet ka realismiga ja tegelikult teisest poolest on mängitud natukene vähem kui 25 minutit ja seis on endiselt Tammeka jaoks selline, et on vaja lüüa kaks väravat. Okei, see üks viik jätaks teoreetilised lootused küll õhku, aga olles püüdes olla realist, siis eriti kui Kaju juhtub täna Florale kaotama, siis on nad järgmine laupäeval kindlasti väga perised, et saada see hooajal positiivne lõpp, aga vaatame. Kaotust järjest ei ole kindlasti meistritele kohane. Jah, ja kui lisata siia veel ka Viik Sillame Kaleviga, mille nad tegid siis hiljuti. Eks see tiitli kindlustamine on see kõige üllat pingeline protsess, et tead, et on nii vähe veel vaja, aga siiski seda ei tule. Tam läheb keskele. Otsetakse selliste pehmete söötudega sinna kaitseliini taha. Eelmises mängus see töötas, kui on päris jõuliselt lomp hüppab siin Tiiriku otsa. No, ma arvan, et kohtuniku poolt õige otsus, et ta siin kummalegi poole bilet. Keskele oleks viga olnud, aga kastis tõesti sellest ei anta ilmselt. Paato paneb Tiirikule kiirelt. Saab tagasi. Tiirik saab jombi kohvile. Vanna on seal müürina kaitses ees. Tikerberg võitub suurepäraselt alla. Lomp liigub suhteliselt teosammul ja siiski võitleb, kui vahest saab Pongo eest palli kätte. Jah, hästi libistab ja sinna vähem kõllel on nüüd võimalus natukene ka Paidel palli hoida. Jääb jälle, et Hurt alles praegu jooksub kaitsesse tagasi. Tenno võtab siin nüüd palli ära, Lukiano oli ka valmis väravast välja tulema, aga Tenno alustab siis omast kastist pika palliga, aga see blokeeritakse ja Tammeka teenib siis audi sisse viske. Jah, Tenno on siin päris madalale viimustes olukordis jäänud. Nii-öelda lisa keskaitses, kui Hurt liigub siin ründavatele positsioonidele. No seda väravat on Tammekal kogu hingest vaja nii-öelda võib vist öelda. Arvestades ka seda kogu seda tänase päeva kulgu, et Tammeka poolehoidjad tulid siia
hommikul kell 9, siis platsi puhtaks lükkama ja Karmo võiks justkui olla Tammeka poolt. Kõik see nagu avalikud ööd on siin korralikult tehtud. Ja kõik see nii-öelda vääriks mingit sorti nagu autasu või kui saab öelda, et aga loomulikult tuleb kõik endale ise välja võidelda, et ei saa siin ainuksi selle eest anda, et peab ka mänguväljakul sportlikus mõttes. Vähemalt mäng toimus siin enne mängu hommikul kell 9 mõtlesime veel, et me arutasime pool naerdes, et teeme siin mitmeid tunde tööd ja siis inspektor ütleb, et mängu ei toimu, et see oleks natuke nüri, aga mänguväljak on väga roheline ja mängida küll. Selles osas ma arvan, et kui ma hommikul kell 9 jõudsin, et kahtust ei olnud tegelikult, et see on võimalik puhtaks ajada ja veel pluss on see, et ta nii hästi on puhtaks ajada, et tegelikult põhiline oli see, et täna hoidis ikkagi ilm oli sademeteta ja ka päike paistis, et see kõik aitas kaasa. Aga siin nüüd pata... Vaatule pärjalt läbi liigub kasti, aga seal on liiga palju mängijad, et seal saaks midagi teha. Tammeka mängijad nuuvad penaltit, aga tundub, et väga palju seal tõepõhjusel nuugusel ei olnud. Kui olukord nagu tagasi mõelda, siis väike võrra. Kurt liigub kasti. Niimo läheb läbi. Jääb! Niimo! Niimo hüppab siis luha õnnikute. Suure värane! Äläks, hea töö! Niimo on hooja lõpus väga hoogu saatnud ja nagu tuttavaks saanud, siis pallipoisid ja fängid ja mängijad kõik koos täistavad. Mängu seis on 1-1 ja mängida veel oma veerand tundi. No võt, nii et läheb veel tuliseks ja publikud, keda seal on siia ametlikel andmete kogunenud 428, teeb korraliku lärmi siin ja lihtud võetakse välja Tammeka sinivalged, nii et... Päris siis seda ei tunda ära, aga eks tänasel ilmal on ka sellel... Ma osa selles, aga peamine on see, et mänguseis on viigistatud Alex Niimo poolt. Meenutas väga Martin Hurda eelmise nädala väravat, kui endi samuti pehme pall kasti mängijale, kes nii-öelda hilja jooksis sinna sisse, võttis rinnale ja lõi rahulikult aga 78 meetrit madalat väravas, et põhimõtteliselt täpselt samasugune värav. Ja toona algatas see Tammeka comeback ja kas tuleb ka nüüd? No comeback on tehtud selles mõttes, et üks seisule on tudud, aga kindlasti ei tohi nüüd sattuda liiga eufooriasse. Ja Lopigo osakult ohtlikult läbi annab ette posti kavala löögi, aga Lukjanov seda tõrjuda. Ja väga hästi praegu tegelikult lomp tõrutses ja... Ebakaitselikult isegi. Aga kindlasti saab siin nüüd Tammeka elu sisse taaskord ja ütleme... Selliseks, nagu me sinust rääksime Karmast ja kui sellest väljaku ettevalmistamisest, et vähemalt värava näol on mingit sort tasu saadud, et kui ma tuletan meelde eelmise aasta märtsi, siis samamoodi käis suur võitlus Vale Kokk Areenal, kuidas mängudeks Uruguay ja Serbiaga saada väljak puhtaks ja seal on siis suur kate peal ja kuidas seda väljakud puhastati ja kogu selle raske vahva ja töö, siis tasu oli kõigepealt 2-0 võitu Uruguay üle ja siis 1-1 viik Serbiaga, et kogu see lumemõll ja kogu see tegevus see päevist tasutud, et eks viimased 20 minutit näitavad, et kas me näeme midagi sellist ka siin Tammest ajadine täna, et eks see koduväljaku eelis nii-öelda arvestas oma fänne, arvestas kogu see atmosfääri on mingit pidi te peaks mängida. Tammest peaks vanna kallada saama. Võibolla kohtunik piirub siis kohjatud, aga võttis Tenno siin päris jutkalt maa, aga tiiritu koht. Ma arvan, et... Näete, oleks võinud teiselt äärelt olla, saaks parem ja mind tiirit siin päris hästi keerutada. Jah. Ja kohtunik annab vanane siis suulise hoiatuse ja ma arvan ka, et selles olukorras oli see selgelt... Mulle tundus siit vadatuna vähemalt selgelt õige otsus, et ei olnud see selline... Jõhker maha võtnud, et tegema üritus ikkagi palli mängida, aga selge see, kui ta palli nii jõudnud, siis tabasta veest. Aga siin on siis nüüd karistuslõõgi meister Meerik ja päravani on natuke üle 20 meetri. Natukene võibolla liiga äärast, aga võibolla keerutab ette posti. Proovis siks taha posti organisatsioon. Pakk! Aina võrkab kaitsete vahelt.
jah , ütleme , et Tiirikus peale minna . Tiiriku tunnustuseks tuleb öelda , et kavallöö. ta meie sõnu kuulda võtnud , et tuleb raamidesse vähemalt lüüa , et tagasi pakkub palju ja Tiirik jälle osavalt kannaga lükkab siin , mis näitab kogemusega siin . mängunälg on ka suur . Tammeko tahab nüüd seda sellist , nagu jalgpallis öeldakse , et selline 50 minutit pärast seda värava löömist või kusagil nagu Paide poolt vaadates , et kui sulle värav lüüakse , siis ollakse kõige statistilises mõttes vähemalt kõige vastuvõtlikumad siis sellele , et tuleb ka järgmine , et psühholoogiline moment seal on jah . Hetkel üritatakse siis seda , Tammeko üritab siis selle peale ehitada veel oma sellist entusiasmi ja mängu ja selle tuhiga veel mingit teo saavutada , aga vaatame nüüd , veel on aega . Täpselt nii . ja pall jääb väljakule . siin Paide hakkab lõpus ka aega viivitama kõvasti ilmselt . Tiirik on keskel liikunud , saab palli , Lomp liigub vastu ja pall on Paide käes . tõusevad Kõll , Tikerberg , vabandust . pidevalt siin sassi Kuressaare ründa Marju Tikerbergiga , kes mäletatavasti ka Tammekut postitas ühe väravaga . jah , ja uudised ka teistest mängudest . Eesti Viljandi on siis kõigepealt löönud 2-0 22. minutil ja seejärel on Kuressaare löönud ühe tagasi penaltist 2-1, nii et seal hetkel seis 2-1. Tallinna Kalevi mängus , Tallinna Kalevis hetkel on 1-3 taga Levadia vastu . Sillamäel seis 3-0 ja Flora samuti juhtimas endiselt 1-0, nii et hetkel siis olukord selline ja Tammekal oleksid Tiirik paneb palli kasti . Tammekul , kui nad löövad värava , siis tõuseksid nad Tallinna Kalevist mööda ja pääseksid siis viimasest kohast . hetkel tegi 8. kohal , sest Kuressaare on samuti kaotuses ja antud juhul oleks siis punkte võrdselt . tutleb siin viimase hetke täkli ja võtab Lombilt palli ära , oleks väga ohtlik olukord võinud tekkida . ja nüüd on staadion ka täielikult hoo sisse saanud . pakun , et jällegi oma 50 inimest siin skandeerib Tammeka . ja isegi rohkem võiks öelda , et tahaks midagi rohkem võib-olla öelda , et väga-väga meeldib näha niisugust vaatepilti . jah , kaasaelamine on tõesti häekas ja võimas ja eks näis , kas siis Tammeka meeskonnaga sellest kasu on , nii et kõik tartlased , kes siin Tammelinnas veel elavad ja meid interneti kodud jälgivad , siis veel ei ole hilja panna saapad kiiresti jalga ja oppa selga ja joosta siia viimasteks minutiteks . võid saada lõpus siin päris meeldiv emotsiooni , kui ainult üks värav tuleks veel . jah , kuskil veidi rohkem kui 10 minutit on jäänud seda kohtumist mängida . Tammeka mängijad siiski , keegi on seal sooja tegemas , et võib-olla tuuakse viimasteks minutiteks ka värskeid jalgu platsile . eks see märg väljak kindlasti väsitab ka mängijaid rohkem , et on vaja rohkem tööd teha siin liikumiseks . Paide saab kastis palli , õnneks ei tule sellest rünnakust midagi välja , aga pall jääb külje sisse viskaks Tammeka poolel ja kindlasti Paide paneb kõrge surve peale , mida nad ka teevad . Tutk , pikk pall ette . Pauto on täna natuke varjus olnud . ootaks võib-olla natukene rohkem temalt seda , et suudaks palli rohkem endale küsida ja siis midagi sellega teha . tõsi , oma väravat Tallinna Kalevi vastu tal oli rohkem ikka läbisöötudest ja siin selle jaoks võimalust ei ole , sest mängitakse Paide mängib päris madalalt . sõitab praegu Paadol pehmeks , üritas siis Martin Hurta eest leida . Mongo teeb suurepärase taklamise , väga on kongoliku . ja Kõll ei ole siin olukorraga rahul , aga ka kohtunik näitab , et mängime edasi . Mimmo võitleb , valjab Paidele , osakäär on täiesti tühi . Tutk mängib siin käega . mängib käega . Tikerberg tegi poole alguses täpselt samamoodi , siis seda ära ei vilistatud . millegipärast nüüd on otsustanud kohtunik vilet anda ja Paidel ohtlikust kohast karistuslöök . ja Paidel siis võimalus sarnast esimesele poole ajale siis nõelata vastu ja
Tõnis vannab palli taga, see kord ei ole, et sellist... Ta võibolla lööb rohkem vastulikuvad palli. Jah. Võibolla liiga lähedal isegi tema jaoks. Aga ohtlik positsioon on. Ja müüri. Müür on kindel. Ohtlik ja koostja läheb üle, jah. Väga hea. Ja nii 10 minutit mängu lõpuni. Tuleb viimust juuvarud siin kokku võtta. Paneb pika palli ette, Kurt on liikunud ka päris kõrgele, Tammeka mängib 3 kaitsega. Lükatakse selga tennut ja Tammeka saab keskjoonelt kaitsus võegi. Põnevust on iga juhul sellesse viimasesse 10 minutisse jäänud veel kõvasti, et meenuvad vägisin, et hetked aastat 2004, kui Tammeka siis võitles esiliga võidu nimel, nüüd võidakse siis meisteliigasse püsimejäämise nimel ja seis on suhteliselt sarnane, et toola näed samuti ühte väravatel veel lõpus ja toola tuli. Pool oleks, kui Tiiriks selle nüüd lõpus ka ära lööks. Jah, siis järjepidevuse mõttes või Heiko Tamm näidis, kes ka toona võistkonnas oli, et see oleks sõikane... Tiiriku paristus lööks ja lõppu oleks sõika väga mõnus mammu. Paidele jällegi pall ja Tikerberg saab ääres palli nevastus tutk. Hoiab hästi. Tikerberg siis ka Tammeka särki kandud ühe hooaja. Aga isiklikult tundub, et Paide särk soovit olla paremini ja siin Paide särkist on väga ei testusi. Tamm. Tiirik. Viimale keskele. Ja seal on keskel, on ruumi uuesti Tiiriku väärde. Nüüd on sõndarduseks ruumi, Paato on keskel. Siin nüüd parendi blokkeerib sõndarduse, aga kas... Suudab Tiirik jätta palli ja nurgale ei ole midagi. Publik on nüüd meeldinud otsus, Tiirik aarku peas kinni, aga vaik Orgla saab jällegi aega hakata venitama. Kohtunik lõpuks näitab ka talle, et ta viirustaks. Ja publik nõu ikka üritab siis nii Orglat kui ka kohtuniku mõjutada, et see ongi publiku ülesanne seda teha ja luletakse siis sekundeid, mis ta läheb palli vängu panemiseks. Vakon Torgla võtab siin kaardi küll ära lõpuks. Kõrsevad see kohtunik ohjatus teda väga morjendab. Eks see sõltub ka mängu seisust, et kui 2-1 liigeks see Tammeka poolt, siis kindlasti ei ole tal põhjust seda kollast enam võtta, siis on põhjust Paidel üritada veel... Pato! Ja Tiirik läheb ära peal. Ja nüüd on keskel 2 meest. Mängite staabosta, kes seal ei ole ühtegi tiiriserki. Nimo! Ja Nimo tegelikult. Ta ei olnud seal mitte mingisugust iga. Vea siis absoluutselt lombi vastu. Mitte mingisugust iga ei olnud. Lomsi niiskus täiesti ise pikali ja nüüd pahandab mingil põhjusel vist turdaga. Ei, Nimo ikka kustutakse veel jutu ajamisele. Selle eelmise olukorra eest siis. No juhu siis oli ohtlik mäng, sest puudeti on absoluutselt siin. Ja vestus lõpeb sõbralikult, võib nii öelda. Pikk pall pannakse ette, kõll on liikunud sinna. Kõik Mbongo on õigel kohal, kaitseliini vahel auke lappimas, lööb palli auti. Vaatame siis teiste mängude seise vaadluseks seal hetkel on kõik endine, nii et Tammeka poolt vaadatuna on siis Tallinna Kalevi seis hetkel soodne ja isegi kui see mäng läheb piiga, siis jääb ka me Tammekale siis teoreetiline võimalus veel viimase vooru hea tulemuse korral tõusta 10 kohast kõrgemale. Nagu ütleb staadiumi diktor Margus Ader, siis 5 minutit on umbes seda mängu veel jäänud ja vaatame siis kui palju kohtunik siia lisab, aga jah, umbes 5-6 minutit ehk on Tammeka veel armu aega, et seda nende jaoks väga tähtsalt väravat lüüa ja Paidel omakorda veel 5-6 minutit siis, et ühelt poolt kaitsta seda viigipunkti, teiselt poolt, et üritada ka miks mitte võitu. Kaato!
vaatan ikka suhteliselt halli tooni täna olnud. Mis kõige rohkem on silma ajanud, siis kõrgeid palle ei suuda täna maha võtta. Pidevalt üritab peaga neid mängida, aga on tihti nendest mööda hüpanud lihtsalt. Jääks kindlasti mingisuguses kogu see nädal aega, mis siin sul seisus. Eks kindlasti ka Tammeka mängijatele mingit pidi mõjub see kogu see ärevus, see ootus, mis siin see nädal aega enne seda mängu on olnud, sellepärast, et ei ole see tavapärane ja kindlasti nende jaoks, et meil sõike tinge peal on. Nüüd me elab seal pakil seljas, aga ei midagi, tuleb Tammeka out. Tammeka peatreener näitab nüüd seal veel vihmased juhtnööre ja näitab ka, et tuleb veel ettepoole vihutada seda mänge, et Tenno üritab leida ähre Leiko Tammega, Leiko Tamm libiseb. Jõuab palli, kuitleb hästi, Kongo. Keskel on Pato. Mängib tutkile. Suurte jõudu sõrge on Tammeka rünnaku, väga suurte jõududega. Tahab on sinna sõrdus. Aga Paide kaitsed on väga võimsed ja pikad ja rippis raske seal. Samas Kuressaare vastu kasutati samasugust taktikat. Ja võib-olla, et siis sellest ei pitanud siin ära või tõenud. Vasturünnak. Lomp on ära peal ja keskele spurtimas siis Tikenberg. Tuvarik ja siin nüüd kaotakse pall. Pato saab lõpuks palli. Tamm. Pikk pall jälle ette. Kurt. Ja Kurt natuke aastab valesti, aga... Kõtab palli tagasi. Ja Kurt võitab kõvasti. Oli viga. Siin pakk. Ja... Kaks jalga ees tuli siis. Ja... Varendi on siis, jah. Pakk jääb sinna lebama, aga Paidel on juba teised äärnud vastu rünnak. Peale lõik ette posti ja Lukjanov tõrjub siin. Suurepärane tõrje eespostist Lukjanovi poolt. Tundub, et Tammekal on natuke seda jõudu seal ees nüüd väheseks jäänud. Vasakaalust on hästi väljas, jah. Kas hakkab meeskond natuke väsima ka, et on üritatud ja pingutatud pigistada ennast maksimum väljasi viimaste nädalatega, et ees natuke seda võimu on vähe. Jah, võibolla tuua Berlin või Paagud sisse. Vabandest Tamm liigub väärist üles. Pato võtab siin Varendi ette. Aga lükkab enda liiga ette ja Varendi paneb keha vahel, aga kas siit tuleb nüüd nurgalöök? Ei. Varendi jälle vaatab nõudlikult kohtuniku suunas millegi pärast. Tegele rohkem mängimisega, palun. Vormi siin kutab jälle. Pikalt aega, et palli mängu panna. Aga ei lase fännide õigetest ennast häirid ja suudab palli väljakul hoida, kui Tallinna Kalev ja Kuressaare väravahid pidevalt fännide õigete peale hakkasid palli auti tampima. Korda on keskendunud mees ja rohkem keskendunud. Ja kogemustega, et on harjunud publiku ees mängima, on harjunud ka sellega, et teda võiks niimoodi mõjutada. Tiirik ja võitlus. Saab nüüd palli endale. Ja võitlus, Tenno. Kaldoja. Ja Hurt! Ei, aga ära mõnda ära välja. Ja see otsustab ennast pika lisalt jälle. Nii, siin nüüd mängi mängu, ära istu see. Mahka kohtunik Jaan Roos näitab siis Tammeka mängijate rahustamiseks kella peale, ehk siis, et kõik see aeg pannakse veel mängule juurde, aga loomulikult on siin Tammeka poolt vaadatuna selline kärsitus ja just see, et tahatakse seda head hoog ära kasutada ja veel ja kohe ja nüüd ja rohkem suruda, et kindlasti on see taktikalises mõttes hea, et Paide poolt vaadatuna, et saab tempo olla võtta. Kohtunikult muidugi kõige käitumine on ta märku kellale näitamisega, et kõik juba annakse tähele siiski. Nii ja vaatame siis vahepeal ka, kas kohore teistes mängudes, kas on muutunud olukorrad, ei. Vähemalt Flora Kalju mängus hetkel seis endiselt 1-0 ja tundub, et treeneri vahetus on hästi mõjunud vähemalt esialgu Flora meeskonnale. Jarva Saale eriti. Jah, Varva Trans hetkel juhtimas 3-0 endiselt, nii nagu esimese poole ajal on mõjuvisuga kätte võitlesid.
Levadia juhtimas 3-1. Seal ei ole teisel poolel midagi väga märkimisväärselt toimunud. Ja Viljandi samuti juhtimas 2-1, nii et see Viljandi juhtimine on ka siis hetkel Tammekale hea uudis. Ja tegelikult ka Tallinna Kalevile hea uudis, et viimane mäng ju Kuressaare ja Tallinna Kalevi oma vahel. Et seal on samamoodi kõik veel mängus. Tead sa, mis viimane suurus telemäng on? Kaljumäng. Kaljumäng. Eks ta õige ole ka? Siis näidatakse ka seda autustamisseremooniat ja tiitli kätte andmist, nii et... Orgla on juba pooleldi haiglavoodisse teel. No vaatame, kas... Aru väga vaatame, nii Paidel kaasas ei ole. Jah, see oleks päris huvitav olukord. Ma tean, et Paidel on olnud kui sellist olukord, et täis Karu Tubarik on neid väravasse. Et see ei oleks üldse mitte liiga ainulaadne ega... Ega esimene kord ei Eesti ega maailma jalgpalli loos, kus ka siis vahetuste... lõppemise tõttu või lihtsalt selle tõttu, et oluväravat ei ole, peab väljakumängi väravasse minema, aga ma usun, et Orga saab siiski jätkata, kuigi need grimassid ja venitusharjutused, mis ta seal teeb, on päris võimsad. Ja siis tundub, et ei ole täna veel piisavalt saanud maas püherdada ja katsub Tammeka muru kõigi oma kehapunktidega ära. Ja viskab uuesti vikali, tuletab meelde seda, kuidas Martin Kaalma eelmisest Paide Tammeka mängus, mis Tamme staadionil toimus. Kuidas Martin Kaalma enam-vähem sarnaseid taktikaid kasutas ja heitis mängu lõpus päris pika aja maas vabandus sirkust tegemas. No, eks vaatame, kas Orgla, kas ja kuidas ta nüüd jätkub. Hetkel on ta omadel jalgadel püsti. Kui Orgla jätkab, ta ei saa, siis ma võtan kõik selle... Sõnad tagasi. Selle nii-öelda sõimuse tagasi ja ma olen isiklikult tema eest vabandama minna, aga no aga saab, et saab, et ei ole selleks põhjus. Niimo, äärel. Üks minut kaks selle pausi eest tuleb ka mängule lisada. Kõva keha mäng käib seal Niimo vastu ja lõpuks kohtunik Roos märkab ka seda. Ja kohtunikel on selline tegelikult õige instruktsioon, et vaadatakse ära siis olukord lõpuni, sest võib sellest tekida siis hoopis ründavale võistkonnale edu ja juhul kui seda ei teki, siis tuuakse mäng sinna kohta, kus viga tekis ja nii ka praegu Roos käitus, aga... Olen tuttav selle reegliga. Mõistetavalt tekitab see publikust ennekord sellist hämmastust, sest vaadatakse, kus siia... Palla! Tuleb seal kiiresti välja kahjuks ja Paide lööb lihtsalt palli puhtaks. Nüüd on taha jäänud ainult siis Lukjanov ja Tenno. Tenno mängib Audi lahti, kas mängibki see taha Lukjanovile, nii et... Täpselt nii, Lukjanov paneb pika palli ette. Vasaku ka. Tenno joob uuesti palli nii. Niimo! Ai, Niimo kaotab siin ohtlikult palli. Ja Paidel on 3-2 vastu võimalus. Aga Tutk on jalgadel väga kindel. Näitab tehnikat ka natukene ja... Ja siin teenib siis Tammeka kasuks kaitsvaa löögi. See mängu lõpp olukordades kaitsvaa või vabandust rohkem ründava võistkonna puhul siuksed olukorrad tavaliselt viistatakse ära, kui me ütleme tegelikult ja seal viga on väga. Kui kõlame pika palli nüüd ette ja keskvälja siis viga pakki vastu. Enno läheb seda alla panema. Paneb lühikeselt. Kaldaja! Iga kitsas on seal, ei saa päris niimoodi, peab äärelt läbi mängima. Niimo! Jälle on päris võimas vastane tal seal parem kaitses ja Niimo ei suuda seal... Tammeka poolehoidjatele vahepeal kaks rõhmusõnumit. Viljandil on läinud 3-1 juhtima mängu poolaegs ja Levadia on läinud 4-1 juhtima. Nii et kaks sellist rõhmusõnumit, aga põhiline rõhmusõnum, mida Tammeka fänid kindlasti ootavad, peaks juhtuma siin Tammestaadion hetkel. Juhtunud ei ole ja käivad siis juba lisaminutid ja tegelikult peaks kohe tulema ka lõpuvile. Nii, ma arvan, et kuskil 3-4 lisaminutid on kindlasti juba mängitud. Kasutan võimalus küsida Eesti jalgpalliliidu esindajalt, et mis olukord on Viljandiga selle hooaja lõppedes, et kui Emaste näiteks tõuseb üles või Viljandi tulevik lausa, siis mis saab üldse Viljandist? Aga see on tegelikult puhtalt siis Viljandi klubi nagu enda otsused, mis nad seda teevad, et on käinud välja selline veksel, et kui Viljandi tulevik siis tõuseb kõrgemaks seltskond, et siis Eesti Viljandi tippjalgpallist loobub, et selline veksel on siin 2 aastat tagasi välja käidud, et
teks näis, teiseks kas Viljandi tõuseb ja teiseks kas Eesti Viljandi loobub, et selline saab teoreetselt on võimalik. Ma arvan, et on asi lihtsalt selles, et kas Eesti Viljandi tahab loobuda. Jah, ilmselt on see üks variant ja teine variant kindlasti on see, et Eesti Viljandi jätkab teistel tegevanud tuleb välja ja mingit teistel alustel, aga see on pigem siin kahe uue vahel teema just Eesti Viljandi ja Eesti Flora klubi nende kahe klubi jaoks pigem ja kuidas nemad oma koostöö on sattunud kokkuleppe. Timo, vasak võtab palli! Aga üks viimased võimalusi siis veel Tammekal. Kas saab palli alla panna? Liigub keskele! Oi Aleksandardust! Tuleb! Purt! Ei ulatu palli nii! Niimoodi kõrged pressi, aga Paidega see on endiselt pall, Kaldo läheb peale. Tundub tuleb pressi alt välja andakse siin lombi suunas palli, aga Lukjanov tuleb välja ja saadab uuesti kõrge palli Paide väljaku poolele. Ja tundub vägisi, et see mäng lõpeb 1-1. Lomp on suluseisus, aga ei lähe palli poole, kohtunik ei pea vidistama. Ma arvan, et on viimane rünnak veel Tartul, kui vaadata ka Jaan Loosi kehakeelt, siis iga hetk peaks see lõpu üle tulema. Ja siin nüüd veel ohtlik võimalus Paidel. Kohtunik kella, nüüd ei tohi lasta ära lüüa, ainult mitte seda. Lukjan teeb ilusa hüppe, aga... Saab ise palju mängu peale, aga tõenäoliselt kohtunik viistab, kui nüüd mängu lõppenuks. Jah, siin on lisaminutid mängitud juba päris mitmeid, nii et... Tundub, et Tammeka siiski täna 3 võidupunkti ei saa ja see liigasse püsima jäämine jääb veel viimase vooru ime ootuses nii-öelda. Kui tähendab läheb kordaja, liigub! Ja liiga pikalt mängib selle palli ette. Kaugele ja tõesti. Liiga lõpuvile. Mäng on läbi 1-1. Ja Tammeka saab küll oma selle hooaja 20. punkti ja tõuseb siis ühe punkti kaugusele oma lähimatest rivaalidest Tallinna Kalevist ja Kuressaarest vastavad. Aga see tähendab seda, et viimase voorus Nõmme Kalju vastu on neil vaja viiki, kui eeldada, et Tallinna Kalev ei saa punkti juurde või siis võitu. Ja ehk siis Tammekal tuleb veel Eesti liigasse püsime ja mis nimel ennast püsiselt ületada täna kuidati kui kaotsest välja tulla, aga Iile jäi täp panemata tegelikult kui me rääkisime nüüd pealelöökidest, siis see pealelöök, mis väravad oli üks tähes, et sai korda pidi tõrjedel tegema, et oli pealelööke küll veel, aga Orgla ja Paide kaitseliin mängis edukalt ja tahtlastel kindlasti on meil mõnu, aga nädal aega tuleb veel viimutada ja miks mitte. Üritada Nõmme Kalju vastu teha selle hooaja nii-öelda parim tulemus, võita valitsevalt meistrit, aga mäed, et Eesti Paide ju võitis paar nädalat tagasi Nõmme vastu viigipunkti, nii et kõik on võimalik ja usun, et Tartusse teeb ka palju fänne kohale ja jääme lootma viimase mängu peale siis. Ja midagi teha ei ole, hetkel siis teistes mängudes nii palju, et Nõmme Kalju ja Flora mäng lõppeski 1-0 Flora võiduga ja Transimäng Sillamäega lõppes 3-0 Transivõiduga. Levadia võitis 4-1 Tallinna Kalevit ja nagu öeldud siis Kuressaare ja Viljandi mängus poolaja seis, siis Viljandi juhtimus 3-1 mäng alkas tundaga hiljem. Täpselt nii, aga aitäh kõigile teile kuulemast, ma olen kindel, et sadu inimesi vaatas meie täna striimi ja aitäh ka nendel 428 inimesel, kes täna staadionil tulid, et nad aitasid muuta seda mängu veel ka atraktiivsemaks ja kohtume ilmselt siis juba, aitäh ka sinule Mikkel, et sa tulid täna. Hea, aga lakad. Et sa tulid täna ja kohtume siis ilmselt juba Eesti Liiga viimases mängus, kui Tammeka kohtub Nõmme Kaljuga. Jah, see on siis tele mäng, nii et TV6 ekraanilt saate kõik jälgida seda.